Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. اليوم غنكملوا في les activités ديالنا d'évaluation. اليوم la grammaire. Je m'évalue. Réécris les phrases en les mettant à la forme négative. غادي نعاودو نكتبوا هاد les phrases ونديروهم في la forme négative. كما ديجا شفنا la négation هو النفي كتكون ب ne pas, ne plus, ne jamais, ne rien, ne personne. Ça fait Elle traverse la rue avec précaution. هادي غنديروها في لا نيغاسيون. غادي نفيو بانهم هاد البنات كيقطعوا يعني بحذر. شنو غادي نديرو elle ne قلنا la négation داك ne pas داك l'expression de la négation elle encadre le verbe. شتي le verbe traverser هو في الوسط كتجي ne من هنا ou pas من هنا. Donc, l'expression, elle encadre le verbe. D'accord? Mni kaykoun le verbe في البريزون, mni kaykoun le verbe conjugué au passé composé, had no pas, شنو كتencadrer لنا كتencadrer لنا juste l'auxiliaire. صافي وعاد كنديرو ne والauxiliaire في الوسط و pas وعاد كيجي من بعدو le participe passé. Elle ne traverse pas. وتكمل la phrase la rue avec précaution. صافي ها هي l'expression de négation اللي استعملنا ne pas. Nous avons observé quelqu'un sur le bord de la route. يعني شفنا شي واحد على جانب الطريق. شنو غادي نديرو هنايا؟ هنا عندنا quelqu'un باش لا نيغاسيون ديال quelqu'un احد هي personne. صافي غادي نديرو nous n'avons ياك observé. هنا غادي تقولوا لي علاش ما طبقناش القاعده ديال يعني ديال هنا هذا لو فيرب يعني في الباسي كومبوزي علاش ما طبقنالوش القاعده ديال لوكسيليير. يعني نونكادريو جوست لوكسيليير وعاد نخليو هذه حاله خاصه ملي كتكون مع بيرسون. nous n'avons observé personne. شتي ملي كتكون بيرسون كنطبقوش ديك القاعده ديال نو ونديرو با هنايا. صافي nous n'avons observé personne ونكملو لا phrase ديالنا sur le bord de la route. صافي ne personne. Le feu clignote toujours. يعني داك الضوء كلينوت يعني كلينيوتي هي كيبقى يطفي ويشعل توجور دائما. شنو غادي نديرو لها؟ le feu ne clignote plus. ne استعملنا ne plus pour la négation. Elles prennent encore le tramway pour aller au stade. يعني باقين كياخدوا الترامواي باش يمشيو للستاد الملعب. كتبوا بعدا elles ne prennent plus encore تاهي غادي نردوها plus. elles ne prennent plus ونكملو le tramway pour aller au stade. Transforme ces phrases en phrases impératives. عندنا هاد الجمل هادو غنحولهم الى جمل امريه غادي نامروا فيها. tu dois tourner à droite يعني يجب عليك يعني الدور يعني خاصك الدور على اليمين. شنو غادي نديرو؟ غادي الامر غادي نقول له دور على اليمين. شنو غادي تقول له؟ tourne à droite يعني بالسيف عليه il est obligé. هذه c'est une obligation. tourne à droite. tourne à droite. nous respectons les piétons يعني نحن نحترم الراجلين. شنو غادي نديرو؟ respectons les piétons. شنو قلنا في كتذكير في
في لي فراز امبيراتيف شتي شنو كنلاحظوا هنايا كان لو برونون تو. هنايا في الامبيراتيف ما كيكونوش لي برونون وكيتصرف الامبيراتيف جوست مع 3 بيرسون مع تو و نو و فو صافي. ولكن ما كنكتبوهمش. شنو غادي نديرو respectant les piétons يعني لنحترم الراجلين. vous devez faire attention en traversant يعني خاصكم تنتبهوا نتوما كتقطعوا الطريق. شنو غادي نديروه في الامر الفيرب faire في الامر faites attention يعني انتبهوا نتوما كتقطعوا. faites attention en traversant. tu dois utiliser ton panneau de signalisation en cas de panne يعني ملي كتكون غادي في الليل وكتطيح بك لا فواتور اون بان يعني كتضيع لك الطوموبيل في وسط الليل خصك تجبد داك لو بانو ديال السينياليزاسيون كتحطو شويه بعيد عليك باش كتبان بانك في يعني خصك المساعده صافي. باش اللي داز وشاف داك لو بانو سينياليزاسيون كيفهم بانك اون بان وكيجي يساعدك. tu dois utiliser ton panneau. شنو غادي تقول له utilise استعمل وتكمل لا فراز ديالك de signalisation هنا بلا ماجيسكول signalisation en cas de panne. Utilise ton panneau de signalisation en cas de panne. Je consolide mes acquis. Produis 3 phrases pour exprimer la négation avec. يعني غنديرو 3 الجمل غنعبروا فيها على النفي ديالنا ووحده غنستعملوا فيها no rien, ne jamais, ne plus. صافي. الاولى no rien هي شنو غنديروا فيها ne crains rien يعني ما تخاف من والو صافي. ne crains rien. ne crains rien. ne jamais غادي نديرو nous n'allons jamais, nous n'allons jamais au cinéma. Nous n'allons jamais au cinéma. شتي ما عمرنا ما نمشيو للسينما. ne plus شنو غنديرو فيها vous chanterez plus ensemble. vous chanterez plus ensemble يعني ما تبقاوش يعني عمركم يعني ما تبقاوش تغنيو انصومبل ما غاديش تبقاو تغنيو انصومبل ما تبقاوش تغنيو مجموعين صافي. الاولى ne crains rien nous n'allons jamais au cinéma vous chanterez plus ensemble. Transforme les phrases suivantes en phrases impératives يعني غادي نديرو هاد الجمل في الامر كما ديجا شفنا l'exercice précédent. nous mettons nos casques يعني كنديرو لي كاسك ديالنا. شنو غادي نديرو في الامبيراتيف غنديرو mettons nos casques. vous vérifiez vos papiers avant de prendre la route يعني كتراقبوا الاوراق ديالكم قبل ما تشدوا الطريق. شنو غادي ديري لها غادي تامرهم تقول لهم راقبوا الاوراق ديالكم vérifiez vos papiers ça fait avant de prendre la route. Vérifiez vos papiers avant de prendre la route. Tu fais attention en conduisant يعني كتنتبه نتا وانت سايق كترد البال وكتنتبه. شنو غادي نديرو لها غادي تامر غادي تقول له fais attention en conduisant.
انتبه. Fais attention en conduisant. Ça fait la grille d'auto-évaluation. On va dire oui, comme d'habitude. J'ai réécrit les phrases en utilisant les mots qui expriment la négation. J'ai transformé les phrases en phrases impératives. حولنا الجمل إلى الأمر. J'ai produit 3 phrases. يعني كتبنا 3 ديال الجمل فيهم la négation. Oui. Yallah, mes chers élèves, c'est la séance d'aujourd'hui. À la prochaine séance, Inch'Allah.